Good afternoon guys. Pupunta kami sa Luwangan. Yan. Kasama ko mga bulinggit. Let's go. Let's go, let's go. Dito kami sa bahay. Dito medyo tahimik ang buhay. Dahan-dahan Ford, go. Bala. Ano yan? Bala, no, yun. Sige na, go. Bala. Madamo. Madamo guys, kaya kailangan buhatin ang bulinggit. Hawak mo, hawak mo. Yeah. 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 Ayun lang. Ayun guys, nandito na kami. Grabe, ang daming kalmot pusa sa dinaanan namin. Hindi ko na na-video. Ganda dito guys sa Luwangan. Oh, na-divide na pala ito guys. Ayun. Nahati-hati na pala to. Ibig sabihin may-ari na ito. Ang galing ano. Maya-maya pa guys ay puno na to ng bahay. Ganda dito oh. Ayun, may bahay na guys oh. May isa nang nakaano. Ford? Ano, Makate? Saan Makate? Makate yung pa mo? Saan? Daming kalmot pusa sa dinaanan namin. Ayun pa si Ate Sawi oh. Oh. Nahihirapan siyang dumaan. Oy. Bilis, Ate Sabi. Come on, Ate. Come on. Ate, faster. Titi. Ate. Tunta. Then kita tapos bag. Oh. Wallet. Why? What is your name? Name Yes. is John. John. Dan. Tapos D. di Mara. para Siga. ladian. Titik. Kati, kati. Titik. Tingkang paa niya. Bilis. Bilis. Adi. Bilis na ate. Ang dami no? Patingin. Ano, lagyan natin yung ointment. Ayun guys, maglalaro. Go! Oh, galing ah! Yeah! Yabang! Okay, shot na ball! Bomba! Yabang ha. Shot the ball. Come on. Give mama. Yeah. Yeah. Galing ah. Oy, ang galing ng baby. Yun na una. Galing mong baby yan. Hindi dyan lagay ang bala dito. Dali. Tingnan natin, baka wala ng bala. Lagyan natin bala. Wow, ang galing ng ate. Swak to.
Ford, lagay mo na bala. Ford, ikaw naman, dali. Makulit si Ford. Ako mo din itutok sa'yo. Meron yung bala, oh. Dingding mo doon. Bingbing mo. Oo. Oh! Tapos. Galing, sapol. Baba. Ford, pass the ball. Give mama, give. Come on. Yeah! Oh, Nana, bull. Ford. Ford, say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na, guys. Ate. Bye. Flying kiss, Ford. Flying kiss. Mwah. Bye, guys. Thank you for watching.